العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi man walah. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftahi bab rahmatillah adada ma fi 'ilmillah salatan wa salaman daimain bi dawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi عدد كل ذرة الأفمرة في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, yang dimana Allah Subhanahu wa taala telah menggiring kita untuk hadir di dalam majlis ilmu dan majlis zikir, untuk mendatangi majlis ilmu ataupun majlis zikir, yang dimana kata Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, beliau mengatakan yang namanya taufik itu adalah kekuatan yang Allah berikan kepada hambanya untuk melakukan taat. Adapun taufik itu akan memburu orang yang hadir majlis zikir dan majlis ilmu. Jadi senamana taufik Kak Dinto, dia akan nyeser aburu Kak Dima, orang-orang Kak Dinto hadir majlis zikir dan majlis ilmu. Maka kalau kita ingin kaolea mendapatkan yang namanya taufik daripada Allah Subhanahu wa taala, sebabnya adalah kita untuk menghadiri majlis ilmu dan majlis zikir. Sebagaimana di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atafu inna lillahi malaikatan yatufuna fit tariqi yaltamisuna ahla dzikir, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu memiliki para malaikat, sehingga Kak Dinto malaikat tugas untuk mencari majlis-majlis zikir yang ada di buminya Allah Subhanahu wa taala. Tugas mencari untuk majlis-majlis ilmu yang diadakan di dalam buminya Allah Subhanahu wa taala. Bahkan julukannya malaikat Kak Dinto malaikatus sayyarah, kata ulama. Terus beremah, gimana kalau misalnya malaikat tersebut sudah menemukan orang ataupun majlis zikir? Fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah azza wa jalla tanadaw, maka ketika yang namanya malaikat tersebut telah menemukan orang yang berada di majlis zikir ataupun majlis ilmu, maka malaikat tersebut saling menyeru, halummu ila hajatikum, ayo kemarikan hajat-hajat kalian.
Ayo pakan nak hajat-hajat sampian kakapi. Sampai ketika sudah mereka yang dalam majlis zikir, permintaan akan terbeda, beda-beda. Ada yang minta panjang umur, ada yang minta rezeki, ada yang minta macam-macam, baik perkara dunia ataupun akhirat. Maka insyaallah dengan berkat perantaranya, pertolongannya malaikat yang menyampaikan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dimana para malaikat adalah makhluknya Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala semenjak diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah maka doa tersebut akan diijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang dimana Allah telah menggerakkan lisan kita, anggota badan kita untuk hadir majlis zikir di waktu yang dimana waktu tersebut telah digunakan oleh para ulama, telah digunakan oleh para sahabat, khususnya juga anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Waktu setelah asar sampai sebelum maghrib itu dijuluki oleh ulama saat Fatimiyah, adalah waktunya Sayyidatina Fatimah mengkhususkan di dalam waktu tersebut untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, baik mengaji ataupun berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala ataupun berdakwah. Yang dimana ulama mengatakan bahwasanya rezeki itu ada dua. Rezeki kat dinto berada duaan. Ada rezeki al-zahir, rezeki yang nampak, ya PC kat dinto, mobil dan macam-macam. Ataupun rezeki al-batin, rezeki yang enggak nampak. Banyak macamnya. Salah satunya adalah taufik, yaitu kekuatan kita untuk melakukan amal soleh ataupun taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun mungkin dengan rezeki batin, salah satunya adalah diangkatnya kalian oleh Allah Subhanahu wa taala, kaula sareng panjenengan, ke derajat yang tinggi. Maka ulama menyebutkan bahwasanya kalau misalnya ada orang tidur asaren setelah melakukan sholat subuh, belum menunggu yang namanya isyraq, yaitu setelah terbitnya matahari seukuran mungkin 15 menit atau 14 menit sebelum isyraq, maka kalau ada orang berdeoreng seasaren ebukto kak dinto, maka orang tersebut seakan-akan tidak hadir atas antrian rezeki zahirnya Allah Subhanahu wa taala. Seakan-akan meskipun orang kak dinto oleh harta sebanyak di dalam hari tersebut. Jadi di dalam waktu tersebut marena apa jeng sopu langsung tedu. Meskipun di hari tersebut orang kak dinto oleh rezeki sa-m, 2m. Terus apa kata ulama? Maka la barakata fi, maka enggak ada berkah. Apa itu berkah? Berkah itu adalah makhluknya Allah Subhanahu wa taala, yang dimana kalau misalnya ditaruh di satu tempat, satu tempat, maka akan menjadi lebar ataupun luas ataupun banyak manfaat. Contoh, misal kita punya rumah kecil digunakan untuk mungkin majlis zikir ataupun majlis ilmu. Kalau misalnya bungkul kak dinto oleh keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka seakan-akan yang sempit kak dinto luas. Ataupun ada rezeki di paparingi sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala 100.000. Lima 100.000 saja tak sampai, tak ada. Tapi 100.000 kan itu
abid ada lah. Lamanya tu habis. Bahkan berdarena. Ini kan tak masuk akal, tak masuk akal. Dan ini pemberiannya Allah Subhanahu wa taala. Maka kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita diberikan berkah dalam hadir majlis ini, baik di umur kita, baik di rezeki kita, ataupun berkah di dalam anak-anak kita. Kata ulama, berkahnya umur, ataupun kan kita minta, ya Allah panjangkan umur kita dalam keadaan berkah dan sihat wal afiyah, dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ulama mengatakan yang namanya panjang umur se namana elanceng aki umur sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala itu ada dua. Beda se elanceng aki umur sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala secara zahir, maknanya secara zahir yang kiga dinto belum polo, sangang polo, 100. Beda sehingga dinto dilanceng aki umur sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala secara batin. Maknanya batin yang kiga dinto umur sakejek 30 ya sakemi 40, akan tetapi namanya selalu diingat oleh manusia, bahkan ahlus samawat, sampai didirikan ataupun datangnya hari kiamat. Sekarang kula tanya, Al-Imam Syafi'i itu sudah berapa kurun, sudah berapa ratus tahun kita tetap dengar namanya Al-Imam Syafi'i, padahal umur beliau tak lanceng. Sakecek umur Al-Imam Syafi'i, akan tetapi namanya kita tetap mendengarkan namanya beliau. Berarti secara tidak langsung Allah Subhanahu wa taala telah memanjangkan umurnya beliau. Dan yang dipanjangkan umur berduaan juga. Badase panjang aki umur dalam ketaatan, dalam sesuatu yang baik, badase di panceng umur sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala dalam kemaksiatan ataupun sesuatu yang tidak baik. Bahkan kata Al-Imam Al-Ghazali di dalam kitab Al-Ihya, kalau misalnya kalian melihat ada orang yang dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala umurnya di dalam kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka seakan-akan dia itu apa? Akali makin dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Maka naudzubillah. Maka akan tetapi kalau misalnya beda orang seepapareng sareng Gusti Allah Subhanahu wa taala umur selanceng dalam ketaatan, maka orang kadinto akan menjadi orang yang paling afdal di muka bumi ini setelah Rasul dan setelah orang-orang yang soleh. Tak bisa, karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafu qala khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Paling bagus di antara kalian adalah orang selanceng umrah dan amalnya amal yang soleh, melakukan ketaatan. Angki kat dinto manabi bada saya sepo kat dinto, terus istiqamah ke masjid, solat 5 waktu dalam keadaan berjamaah, sering bersedekah, tak nyacai orang, tidak ghibah, tidak bohong. Maka orang kat dinto termasuk orang yang dimuliakan oleh Nabi dan juga orang dimuliakan oleh Rasulullah melalui lisannya Nabi Muhammad SAW, yang dimana Rasulullah SAW mengatakan khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Maka orang kat dinto orang sebagus, termasuk orang sebagus di antara manusia. Maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita diberikan umur yang panjang
serta melakukan amal-amal sebagus. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, umurnya umatku baina sittina aw sab'in, antara 60 sampai petong bolo. Mana lebih itu adalah ziyadah, tambahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka ayo ngireng, mumpung beri kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam menjalankan hidup ini, ayo ngireng. Semakin kita nambah hari, semakin bagus. Ngireng, misal mun bisa abrik jadwal, karena di dalam kita menyusun jadwal, angki kak dinto katanya gurunya Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, Al-Habib Abu Bakar, beliau mengatakan fihi barakah, waktu tersebut akan menjadi berkah. Misal hari pertama wajib sholawat 10 kali, terus hari kedua wajib sholawat 20 kali, ataupun 10 kali tapi istiqomah selama 1 bulan. Mana bisa tak ditinggalkan, maka bulan kedua nambah boleh. Maka yang sedikit tapi mudawamah satrosa, engki kak dinto lebih afdal daripada sebanyak tapi tak istiqomah. Beda orang sesedekah tiap arena 1.000 rupiah, 1.000. Tapi beda orang sesedekahna mungkin setahun sekali 100 juta. Lebih afdal yang mana? Yang 1.000 tapi tiap hari daripada yang 100 juta tapi setahun sekali. Itu barangkali setahun sekali mungkin deki atoron sangang bolo, mungkin deki belum bolo juta, tak nanto. Akan tetapi yang sedikit, yang istiqomah itu lebih afdal daripada sebanyak tapi tak istiqomah. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga diberikan istiqomah dalam amal ibadah. Kenapa? Kita minta doa yang banyak. Karena orang saya puasa angki kak dinto doa mustajab, doanya mustajab. Bahkan ada yang mengatakan setelah dia itu puasa ba'dal fajar sampai apuka angki kak dinto doana mustajab. Makanya termasuk doa yang dianjurkan ketika kita berpuasa adalah Nashhadu an la ilaha illallah nastaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Terus selanjutnya Allahumma innaka afu nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Kita minta kepada Allah surga dan dijauhkan daripada api neraka. Yang dimana insyaallah doa tersebut akan diijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasul sallallahu alaihi wasallam asabta samtu shaimi tasbih, diamnya orang saya puasa itu pahalanya seperti orang yang tasbih. Coba kita lihat pahalana orang saya puasa keutamaanna orang saya puasa banyak. Salah situnga neng abi diam abi tasbih. Wa naumuhu ibadah, tidurnya ibadah. Dan ini terkadang dijadikan dalil oleh orang saya malas. Ana apa bakna tak apa jong sunat engki kulang eding.
Seeta pusari Rasul sallallahu alaihi wasallam wa naumuhu ibadah, tedungan ki kadin to ibadah, tetikula tedunga be. Engki kalero. Ketika sudah mendapatkan keutamaan sangat banyak, hendaknya dia memaksimalkan. Wa du'ahu mustajab, kata Rasulullah, doanya mustajab. Wa amaluhum mudha'af, dan amalnya dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya sunnah pahalana dijadikan wajib. Sewajib dilipat gandakan oleh Allah berkali-kali lipat. Maka gunakan sebaik-baiknya ketika kita masuk bulan Ramadan, kuangku sebagaimana kita telah dengar daripada guru-guru kita sebelumnya sampai kemarin, bahwasanya ayo bulan Ramadan ini setahun sekali. Tak ada yang tahu, ada saya tahu. Cak kula sarang sampian Ramadan saya bakal datang angki ka adin to bakal ngaoleh. Ada saya tahu. Coba kita lihat. Mungkin ada yang namanya teman kita ataupun keluarga kita ataupun mungkin orang yang kita kenal yang di mana sebelum Ramadan ada bersama kita, beda sareng kaula sareng panjenengan, tapi ketika mau masuk bulan Ramadan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala nyawanya. Dan kita sekarang sudah memasuki bulan Ramadan, maka maksimalkan paku ongku. Ada saya tahu tahun ngarep kita akan dapat bulan Ramadan apa enggak. Yang dimana Rasulullah SAW bersabda, "Man qama imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Orang yang salat tarawih sekuangku melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni oleh dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ini saare pasti melakukan yang namanya dosa. Pasti tidak lepas. Maka wa khairu khatta'ina at-tawwabun, akan tetapi paling afdolnya orang yang bersalah sebanyak salahna, sebanyak dosana, at-tawwabun, perbanyak-banyak tobat. Makanya pernah suatu kali Al-Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim hafizullah wa ra'ah, beliau pernah ditanya, gimana kalau misalnya pada orang saya selalu melakukan dosanya, tobat, melakukan dosa lagi, tobat, melakukan dosa lagi, beremah. Kata Habib Umar, beliau mengatakan, ketika kalian melakukan maksiat, cepat-cepat tobat. Jadi misal sekarang bohong, alecek, tobat, terus dikit talacur boleh, ngomong lecek, acaca lecek, langsung tobat. Barangkali walaupun ketika hari tersebut ngulangi 100 kali, katanya Habib Umar, maka barangkali ketika Allah Subhanahu wa taala melihat kesungguhan di hatimu untuk berhenti daripada dosa tersebut, maka Allah angkat engkau dan Allah Subhanahu wa taala akan melepaskan engkau daripada dosa ataupun maksiat tersebut. Maka kuangku sungguh-sungguh di dalam taubat, di dalam doa, di dalam solat, di dalam puasa ataupun amal ibadah yang telah Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada kita. Maka pernah suatu kali Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, beliau mengatakan, sekarang kita sudah berlalu 6 hari 6 hari 7 hari. Coba kita lihat apakah kita tanpa takut kepada Allah Subhanahu wa taala? Apakah ada cahaya di dalam
orang di dalam ketika orang melihat kita. Karena atharul ibadah, atharnya orang seibadah, keluar cahaya daripada wajahnya. Maka manabi ketika manabi kaula sareng panjenengan angki kak dinto sudah berlalu 7 hari ataupun 7 hari dalam bulan Ramadan, dan kita belum takut kepada Allah Subhanahu wa taala, belum hadir ketika solat, ibadah kepikiran ke dunia, ibadah kepikiran ke dunia. Terus ketika membaca Al-Quran tidak ada khusyuk dan hudur, maka kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, yang dimana Allah Subhanahu wa taala pemberiannya itu ma tantahi, enggak akan selesai, jadi tak ada batasnya. Maka minta kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kula minta ya Allah khusyuk, hudur, hadir atina kula ketika solat, ketika puasa, ketika membaca Al-Quran. Maka kalau misalnya kita hadir dalam solat, dalam membaca Al-Quran, insyaAllah sirnya akan lebih banyak daripada kita solat dan kita membaca Al-Quran tapi hatinya enggak hadir. Maka daripada itu kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala setiap detik kita, setiap menit kita semoga dijadikan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita minta juga kepada Allah Subhanahu wa taala supaya hari esok lebih baik daripada hari yang kemarin, sampai kita menutup dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Dan termasuk daripada amal ibadah yang dianjurkan ketika kita masuk ataupun melakukan puasa, yang kita dinto salah satunya takhirus suhur, mengakhirkan sahur. Maka ketika kita melakukan amal ibadah, hendaknya kita memerhatikan sunnah-sunnahnya. Dan kita sekarang berada di bulan Ramadan yang diwajibkan bagi kita untuk puasa. Maka hendaknya kita juga mementingkan ataupun memerhatikan yang namanya sunnah-sunnahnya puasa. Terakhir, pembahasan tentang sunnah-sunnahnya puasa. Salah satu daripada sunnahnya berpuasa adalah ta'khirus sahur, adalah mengakhirkan sahur. Yang dimana sekiranya kalau misalnya kita mentakhirkan sahur itu tidak bertabrakan dengan imsak. Bahkan ada ulama mengatakan kalau bisa setengah jam sebelum imsak. Hati setengah jam sebelum imsak sahur. Setengah jam sebelum imsak sahur. Terus yang kedua adalah ta'jilul fitr, menyegerakan menyegerakan yang namanya berbuka puasa. Idza tayaqqanal ghurub, apabila telah yakin yang namanya sudah tenggelamnya matahari atau sudah masuk waktunya maghrib, bersegera cepat-cepat. Dan termasuk sunnahnya juga adalah iftarus shaim, memberikan ataupun membatalkan memberikan makanan kepada orang yang puasa, mabatal aki. Itu pahalanya adalah puasanya orang tersebut. Maka termasuk iftarus shaim itu adalah contohnya. Misal kula saring panjenengan orang tak andi, cuman bedena perak kurma tak telok, samping oleh kurma tak telok juga. Maka kita ingin mempraktekkan iftarus shaim,
beri iftar terhadap orang yang puasa. Berma carana kita ambil satu kurma yang ada di tangan kita, beri kasih kanan kita, niatkan iftar shaim. Ya Allah kula niat aki kurma kak dinto kebaik iftar shaim. Beri. Terus kalau yang sampingnya ingin mendapatkan fadilah iftar shaim, yang kak dinto ngelakuin sebaliknya. Sekancana beri juga. Ya Allah kula tero beri ka orang kak dinto kurma dengan niat iftar shaim. Maka dua-duanya mendapatkan apa? Pahala, fadilah. Itu bagi orang yang enggak mampu, minimal kayak gitu. Minimal kayak seperti itu. Maka setiap hari maka dia akan mendapatkan pahala orang yang puasa yang sempurna. Maka dari itu ayo kita amalkan kesunahan-kesunahan di bulan Ramadan supaya kesunahan tersebut dapat menutupi keburukan ataupun kebolongan daripada amal ibadah kita yang banyak kekurangannya. Dan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala semoga majlis ini akan menjadi majlis hujjah yang akan meringankan kita nanti di akhirat, bukan yang memberatkan kita di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. اللهم نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم لا إله إلا الله أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا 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 يا أرحم الراحمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل منا وضوءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتسبيحنا وتهليلنا وتضرعنا وخشوعنا ولا تضرب بها وجوهنا يا إله العالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربنا صغارا. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا ببركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك